die Autos sind dann verfügbar. Ach so. Pass auf, jetzt müsst das Auto normal da herin sei. Richtig. Da haben wir eins. Nehmen wir gleich mal. Wollen wir mal in die Tuning-Werkstatt fahren, ein bissel umbauen. Haben wir ja Zeit, es passiert ja nix. Mag er nicht? Nein? Dann eben nicht. Und wo können wir die dann umbauen? In der anderen Werkstatt, hat er gesagt, da hinten. Gradaus, umme grad. Und dann müsst die Werkstatt kommen. Mal schauen, ob wir da irgendwas machen können. So, mal schauen, ob's gut geht. Wahrscheinlich nicht. So, wo sind wir denn reingeknallt? Im Gartenzaun. Scheiße, da ist das Ding. Und stockfinster ist auch da hinten. Ja, schaut auch wieder gut aus, das Auto. Street Racing. Ja, da schauen wir mal rein. Und bauen mal unsere Kisten um. So, was haben wir denn? Erstmal brauchen wir eine neue Lackierung. Lackierung 1. Was haben wir denn? 2? Aha. Und 3? Das schaut gut aus. Das nehmen wir. Farben können wir natürlich extra auch noch machen. Möchte man nicht. Was gibt's denn für Auspuffe? Alien gibt's und X-Flow. Den nehmen wir. Frontstoßstange. Achso, es gibt eh nur Alien und X-Flow Sachen. Wobei der besser ausschaut. Ja, Kohle haben wir ja. Also tut uns das grad nicht weh. Man gönnt sich ja sonst nix. Der schaut aber besser aus. So, Seitenteile brauchen wir auch noch. Nehmen wir die von Alien. So, Räder. Cutter. Classic. Wie schaut Shadow aus? Also mir gefallen die mit Ding besser. Doller. Autostereoanlage. Hydraulik. Amai. Und Nitro. Passt. Leider wird das Auto wahrscheinlich nicht lang halten. Weil wir es wieder früher oder später zu Schrott fahren. Ja, wunderbar. Wie können wir denn eigentlich das Nitro zünden? Handbremse? Ach so, auf, was waren das für Tasten? Auf Alt. Geht das auch wieder aus? So, die fahren wir jetzt einmal in die Werkstatt zurück, die Kisten. Ja, du Depp, du. Ja, haben wir schon den ersten Bäcker. Aber gut, das wird wieder gerichtet. Wenn wir es in der Garage drin haben. Wo war denn Garage? Da drüben. Haben wir noch Platz? Ja, haben wir. Wunderbar. Jetzt müsste es gleich wieder ganz sein. Oder? Ja. Schaut ganz aus. So, dann tun wir mal speichern. So, und dann machen wir als Nächstes, machen wir drüben, ist der Mod noch an? Ja, also das ist normal. Und das da mit Mod. So, wir machen da noch eine. Hey, Carl! There's two cars on the list, ese, and they're in the showroom across town. Let's go get 'em. I always admired your direct approach, hombre. Okay, let's go get those wheels. Jawohl, Kumpel. So, aber erstmal brauchen wir was zum Wohnen, weil sonst können wir da gar nicht. I like this place, you know? Where? San Fierro, man. My home will always be the Barrios and El Corona. Hey, man, who's the stupid puto on the... But this city, it has something gentle about it. Yeah, I know what you mean. Kendl seems to like it too, you know? Oh, yeah, she's really getting her head into this business thing. That's good. She always been the brains of the family. She should get out the ghetto and make something of herself. I think she's aiming to make something out of all of us, eh? Yeah, she the moms of the family now. Hey, who's this Truth guy, Holmes? I don't think he's wrapped too tight. He just sees everything from a different perspective, that's all. Ja, wie wir grad sehen, wir bauen schon wieder. At first, I thought he was just another acid casualty fruitcake. But some of the things he say, I don't know, man. It ain't all bullshit. Hey, you gonna become an alien hunter, Holmes? Ja, wir bauen schon wieder Scheiße. I'll take a rain check on that one. So, wo wollen wir hin? Zum Showroom oder so. Irgendwo sowas hat er gesagt. Und da sollen wir zwei Autos klauen. Und Cesar erzählt uns ein bissel was aus seinem Leben. Auch ganz interessant. Where are you going? Ja, nebenher läuft Herr Manelik. Kennt vielleicht der eine oder andere. Ach so, da unten war doch das Autohaus, wenn ich mich recht erinnert. Das da, da. Ottos Autos. Wunderbar. So, da schauen wir mal rein zu Otto. This is it, CJ. Hey, man, the cars are upstairs. Second floor? Shit. Ach, die zwei. Can I help you two gentlemen? Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker. Yeah, that sounds like a good idea. All right, CJ, it's time to roll. Let's follow the leader. You better keep up. Ah, you a maniac, ese? Wir müssen in Cesars Nähe bleiben. Hey, CJ, is this walkie-talkie working? Yeah, reading you loud and clear. Come on, CJ, see if you can keep up with Cesar Vialpando. Beat the tram up the hill. some chocolate cake. Ja, is widder so e kleinis Rennen. Awwer soll's zum Schaffen sei. Wo fahrt er denn hie? This tram driver must be shitting himself, Holmes. Hello, cop. What took you, eh? Ja, wunderbar. Hammer die aa schun widder am Hals. Die Burschen, die. Hey, CJ, watch this. Nitro! Nitro, hat er des? Aha, ganz gut. Follow me down the hill, Holmes. Awwer ma kann den Nitro nimmer deaktivieren, bis er verbraucht is. Un dann dauert's e bissel, bis er, ja, abgekühlt is. Dann könne ma widder starten. Okay, Cesar, that's enough fun. Let's get these cars back to the garage. Okay, CJ. Hey, I know a quick route. Hello, cop. What, back again, idiotas? Also, er kennt die Abkürzung. So, im Moment kann ich nix so viel erzählen. Holy shit! Weil ich mich aufs Fahren konzentrieren muss. Can we think about getting back before I end up in a car wreck barbecue? Sure thing, Holmes. I think we lost them. Un mir san widder losgeworden. This way. Uh-oh, more cops. Hey, back up, Holmes, back up, back up. Ja, der mit seine Abkürzungen. War e Reinfall. Des war e Reinfall. Okay, we're good. See you back at the garage, CJ. Ja, unser Auto war des Schlimmste. Den hammer widder furchtbar zu Schrott gfahre. Ach, jetzt is finster. Moment. Mache mer's widder hell. Ja, jetzt geht die Sonne auf. Wunderbar. So, un jetzt tät ich sage, fahre mer widder um zu Toreno un mache für den widder Mission. Get out of my way, you lowlife. So, Autos hammer eh do drin schun. Do is der do. Hammer den zwoiten aa noch? Der is do. Der gfallt mer am besten. So. Müsse mer auf die Autobahn auf. Excuse me. So, hat hiegehaut. So, jetzt möcht ich awwer noch net direkt losfahre, denn ich möcht mer noch was hole. Un des liegt do unten. Des hab ich mol so nebenher entdeckt, wie ich Abkürzung gfahre bin. Ja. Des war's mit unserm schönen Auto. Des liegt jetzt im Wasser. Des heißt, mir können uns schun widder en neuen Fahrbahnuntersatz hole. Ach so, do kommt er widder net uff. Awwer do kommt er uff. Dickhead! Ach, da is a Polizist, den werren mer natürlich jetzt net verärgern. I'm sorry about this. So, was ich entdeckt hab, is da hinten. Und zwar eine Weste. Die liegt da jedes Mal umeinander und die kenne mer immer wieder aufsammeln. Is natürlich wunderbar. Braucht mer net immer ins Waffengeschäft renne. So, net noch was zum Fahren. Und dann geht's weiter. Hello there. See you later, loser. Loser? I like the pink. Das sind aber nette Damen. Hey, handsome. Hello, miss. I love dressing up like a princess. The spirits are happy. Have you ever worked a day in your life? Never. Toodles. Goodbye, beautiful. Apúrate! I've been waiting for this. You should back down and run away. Okay, schau bloß, dass du weiterkommst. Da wird geflirtet. Get out of there, lady. Na, du schleichst ja mal raus da. Hey, mamacita, you good. So, es geht wieder über die Brücke. Okay, pass auf, der war da hinten. Ich hoff, der hat jetzt net wieder so e beschissene Mission wie die letzte. Mit dem Backel abholen. Das war ja furchtbar. So, da gleich wieder speichern.